Kirsikka, kirsikka, kirsikka. Sana tyyne kirs, magushapul, tortil. No mida sa seal Türgis need passid? Tule parem Eestisse. Eesti maasikad on palju paremad kui need Türgiamad. Ja kui sa need saaksid veel süüa minu seksikalt jumekalt kehalt, mitte nende Türgi meeste amalde. Van, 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 van. Nii et, kinita turvavöö ja lenda kohe siia. Käes on sünnipäev, see on lõbus päev, saadus vane maks, äge seksi maks. Käes on kingipak, laualukkedur, keha hiine, kurkan ja nuhne. No sõbrad, kallid, tulge halli, teeme ühe gruppi kallis sünnipäev. Siis sul on täna sünnipäev. Palju õnne ja ootame sind tagasi. Van, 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 van. Ja maasikad minu kehal. Huhu!